Ngimangaliswa bafati labaya ethuneni, bati kutsi Jesu ufile, kepha bebanemcabango lomuhle, baya baphetse emakha. Ngazuthi bebacabanga kutsi asifuni anuke Jesu wetfu. Awu, kwangatsi leyo nhliziyo besingaba nayo, kutsi inhliziyo yekuthi angifuni linuke libe neliphunga lelibi livangeli laJesu Kristu. Ngitawuphatsa ngente tintfo letinhle kuze libonakale njalo lilihle. Lingonakali kimi futsi angifuni nala ngikhona khona kube nemonakalo ngelivangeli laJesu Kristu. Lamhla sinkwa sethu selusuku sakavuka udle. Lesilivi laNkulunkulu sisithola encwadzini yaFilimon 1. Sitawufundza khona emavesi lamabili, verse 11 na-14. Kucala abete lusito kuwe, kodvwa nyalo sewunelusito lolukhulu kitsi sobabili. 14. Noko angikatsandzi kwenta lutfo wena ungakavumi, kuze umusa ungayi ngekucindzetelwa, kodvwa usebente ngesihle. Umusa awusebenti ngekucindzetela. Umusa usebenta ngesihle. Umusa awusebenti ngodli ngekucindzetela lomunye umuntfu kutsi ente intfo noma angayenti, uyafuna noma akafuni. Umusa usebenta ngekuvuma kwemuntu, usebenta ngesihle. Uma besingavumela umusa usisebentele, minengi imikhicito nekuvana lesingaba nako. Ngicela unake naku ke sihlobo sami. Lo Onesimu lo bekasigcila saFilimoni, wase uyaganga wabaleka, wase uhlangana naPawulu wamshumayela waphenduka. Makahamba abe useless, asengenamsebenti lomuhle. Kepha nyalo Pawula umbuyisela emuva utsi lo muntfu lo sewulusito lolukhulu kuwe nakimi. Umuntfu ungambona amubi lamuhla, kepha khumbula uNkulunkulu nguye logucula umuntfu futsi aka-aplayeli matawugucula imphilo yemuntfu. Ngikhumbula ngalinye langa lomunye umphathi welidolobha kuthiwa bekahamba nje atsandza kubuka imvelo. Wahamba watfola sihlahla lesikhulu sinemtfunti, waphumula kuso anesmile. Kwase kufika umcabango kuye kutsi angisijube lesihlahla ngiphe bantfu tigodvo labangatisebentisa. Makabuka etulu wajabha ngoba wabona emagala lagwegwile. Waphindze wacabanga kutsi wo sihleti nje singajutshwa siphephile ngilokugwegwa kwalamagala. Masinyane wabona abantwana beta batewuhlala batewuphumula ngaphasi kwalesihlahla, wase uyasiyekela. Leni? Ngoba lebekugwegwile kuye nakulabanye bantfu, kulabanye bebatfola umtfunti wekuphumula. Injalo imphilo yemuntfu. Kungenteka wena ubone kugwegwa kwakhe, kepha labanye babone kuphumula kwabo. Futhi-ke ngifuna sicabange ngekuthi uyati umuntfu uma ufuna kumentisa kwakho ngemandla akho, kungenteka umbona a-useless ngaloku langiko kona yena, kumbe ufuna akhulume aphangise, kumbe ufuna akhulume kancane, kumbe ufuna ente tintfo ngalendlela, hhayi ngalendlela. Usuke umjuba lesihlahla, usuke usijuba ngoba usibona ngathi asinamsebenzi masime ngalendlela lesidalwe ngayo. Kepha wonke umuntu utawumangala unebuhle bakhe, kuphela ungasijubi lesihlahla, ngoba mase usijuba lamagala aso lagwegwile vele ngeke akusite. Kusho kutsi lesihlahla sihle simile. Myekele umuntfu asebente ngendlela uNkulunkulu lamise ngayo, utawumangala kukhona labatawutfola kuphila. Amen.